dari KWSQCIND. So ya, kita mulai videonya. Tiga. Yang pertama ya, ini ada namanya tuh Bluebee Panda. Slow banget keluaran dari KWSQCIND. Mau kita buka ya. Ini paketnya itu kecil banget dan super soft. Ini guys, itu soft banget deh. Itu soft banget dan slow. Dan wanginya itu wangi banget. Aku suka sih sama tisunya itu, dan dia super duper lucu. Ini ada kayak essence gitu di bawahnya. Gak tau kalian kelihatan atau enggak. Pokoknya itu super duper slow, soalnya itu 20 detik ya. Yang kedua, yang kedua ada Lumino Hot Dog. So ini super duper cute. Itu slow and super duper cute. So and aku suka sih wanginya. Ada kayak wangi obat gitu. Ini udah lumayan rare, tapi nggak tahu best. Kayaknya aku lihat di toko lain nggak ada, teman yang nggak tahu. Oke, ini tuh kayak tempatnya. Dia tuh kayak digiring udah pakai tempat kayak plastik gitu, kayak begini. Itu kayak begini. Tempatnya juga so cute. Dan yang ketiga aku dapat ini pop socket. Gambarnya tuh milk atau susu gitu ya. Tadi kalau salah. Itu pop socketnya lucu banget. Tapi aku beli dari IND yang nomor 22. Aku juga dapat spinner, tapi aku nggak tahu spinnernya kemana.